En esta oportunidad vamos a encontrar las diferenciales totales de las siguientes funciones que tenemos. Son tres funciones distintas, pero la diferencial total, como todas se llaman z, ¿sí? La diferencial total para cada una de esas funciones, ya sabemos que cuando tengo una función de dos variables, en este caso, la diferencial total de mi función va a ser igual a la derivada parcial de mi función respecto de x, ¿sí? En este caso mi función es z por el diferencial de x más la derivada parcial de z respecto de y por el diferencial de y. Esa sería la diferencial total de una función. Entonces vamos a obtener la diferencial total de mi primera función. Para obtener la diferencial total, lo que tendría que hacer primero es encontrar la derivada parcial de mi función respecto de x. La derivada parcial quiere decir que voy a derivar respecto de esta variable, y la otra variable para mí va a ser una constante, así que voy a marcar esas constantes. Para mí constante va a ser todo lo que es y. Como tengo tres términos, derivo por términos respecto de x. La derivada de x cuadrado es 2x más una constante por la derivada de x, que es 1, me queda y cuadrado, más, acá tengo el seno de y, pero como y es una constante, el seno, una constante es una constante, la derivada es 0. Así que esa sería la derivada parcial de esta función respecto de x. Ahora vamos a hacer la derivada parcial de esa función respecto de y. Ahora todo lo que tenga x para mí es una constante, así que voy a marcar lo que tenga x como constante. Entonces si derivo el primer término, como esto es una constante porque estoy derivando respecto de y, es 0, ¿sí? Más, ahora x es constante, me queda la constante por la derivada de la función, que sería x por 2 por y, más la derivada del seno, que es el coseno, porque tiene y, por la derivada del argumento del seno, que sería 1, me queda como está. Entonces ya tengo la derivada parcial de z respecto de x, la derivada parcial de z respecto de y. Voy a escribir la diferencial total de esa función acá abajo. Vamos a borrar, después vamos a volver a escribir esto. Entonces habíamos dicho que la diferencial total de una función es la derivada parcial respecto de x por el diferencial de x. Entonces acá me quedaría la derivada total de la función z es 2x más y al cuadrado por el diferencial de x más 2x por y por más coseno de y. Vamos a borrar esto acá, por el diferencial de y. Vamos a la otra función, a esta función que está acá. Recordemos nuevamente que la diferencial total de una función es la derivada parcial de esa función respecto de x por diferencial de x más la derivada parcial de esa función respecto de y por el diferencial de y. Bien, busquemos ahora la derivada parcial respecto de x de esta función. Hacemos por acá la derivada parcial de z respecto de x es igual, bien, la derivada del logaritmo es 1 sobre el argumento x por y, por, como estoy derivando respecto de x, la derivada de este argumento es, la derivada de x es 1, y como y es una constante me queda y.
acá puedo cancelar esta y con esta y me queda 1 sobre x. Entonces bueno, lo vamos anotando con otro color. La diferencial de esta función ahora total va a ser igual la parcial de x, 1 sobre x, por el diferencial de x, más. Ahora obtengamos la derivada parcial de esa función respecto de y. La derivada del logaritmo vuelve a ser lo mismo, 1 sobre x por y, por la derivada del argumento respecto de y. La derivada de y es 1 por x, que es una constante, x, cancelo x con x, me queda 1 sobre y. Entonces acá me quedaría 1 sobre y por el diferencial de y. Lo vamos a marcar un poco por si no se ve bien. ¿Estamos? Y ahora obtenemos el diferencial total de esta función que tenemos acá. Entonces vamos a anotar acá diferencial total igual. Ahora encontremos la derivada parcial de esta función respecto de x. ¿Sí? Bueno, e a la x cuadrado más y cuadrado. Nosotros sabemos que la derivada de e a la algo es e a la algo, ¿no? Entonces la derivada parcial de esa función respecto de x va a ser e a la x cuadrado más y cuadrado por la derivada del exponente, el que está elevado, la e. Como estoy derivando respecto de x, voy a hacer la derivada de este término, que es 2x, más sería la derivada de y cuadrado, que como una constante es 0, así que me quedaría 2x nada más. Entonces la parcial de esta función respecto de x me va a quedar 2x por e a la x cuadrado más y el cuadrado por el diferencial de x, más. Ahora tengo que encontrar la derivada parcial de esta función respecto de y. Vamos a hacer la derivada parcial de esa función respecto de y. Bien, ya sabemos, es e a la x cuadrado más y cuadrado por la derivada de este exponente, la derivada de una constante es 0, más la derivada de y cuadrado, que es 2y. Entonces me queda 2y por e a la x cuadrado más y cuadrado. La podría arreglar un poco más algebraicamente a esta diferencial. Si observo, en los dos términos tengo en común el e a la x cuadrado más y cuadrado. ¿Qué más tengo en común? El 2. Así que puedo sacar el 2 factor común por, y entre paréntesis, ¿qué me queda? Acá me queda x de x más, acá me queda y, bien, me falta el de y acá, y por d. Y esas serían las diferenciales totales de esas tres funciones que tenemos ahí.